Үш-Бүлерек. Баян-Тала мөгези-дир. Чаа, Бодунга-ла октаан мөге болза, Доңгак Сүлде Кайгал-оолович, ол болза база кончуг шыырак мөгелер. Монгуш Мендуң, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези. Ол болза начын мөгези, бодунуң хүрежин болза мынчаар көрүп чедип келген. Мында адажы дег болза, мына аныяк мөгелер аразында шыырак мөгелер. Монгуш Начын, Сүт-Хөл кожуун, хүрежип-ле чыдып тур. Бо мөге доо хүрештен аңгыда сумо хүрештен Россияның болза чыынды командазының кежигүнү, бодунуң мынаа балдырлааш октаан мөге болур. Кижи-Айыран, Эрзин кожуун. Чаа, хүрежин-даа чалаттырып турар. Сазаң-оол Нарын, Улуг-Хем кожуун, ооң онаанда Токкан-оол Дензи. Хүрежип-ле чыдып турар мөгелер: Күжүгет Чимит, Барыын-Хемчик кожуун. Ооң онаанда Кур Баасан, Эрзин кожуун. База катап чалап тур бис, Монгуш Күлер, Каа-Хем кожуун. Каа-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Күлер. Ооржак Алдын, Кызыл хоорай. Монгуш Алаш, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези-дир, Херел-оолович. Монгуш Алаш, Барыын-Хемчик кожуун. Мөгелерниң кичээнгейинге база катап адын адаан мөгелер болза, өңнерин содап-шыдаан эрткеш, тевип үнерге белен турар ийин. Адын адап-даа дораан шөлче үнер. Каа-Хем кожууннуң мөгези Монгуш Күлер чок бе? Чаа, Күжүгет Чимит, бодунга октаан, Барыын-Хемчик кожуун. База ышкаш күрүне дывын эзиндир деп тур мөге ол-дур ол, Дамдын-оол Бартыр деп мөге, Тожу кожууннуң аныяк шыырак мөгези-дир. Хүрежири-биле Монгуш Белек, Өвүр кожуун. Хүрежип-ле чалап турар мөгелер ол. Ооң адаанда Думбаа Айдан, Эрзин кожуун. Чаа, мөгелер, ийи катап чалап тур бис. Кызыл хоорайның мөгези Өлзей-оол Сайын бар бе? База ол ышкаш Монгуш Субудай, Каа-Хем кожууннуң мөгези. Өлзей-оол Сайын, Монгуш Субудай, силерни катап база чалап тур бис. Сазан-оол Нардан. Монгуш Субудай, Каа-Хемниң мөгези. Хүрежиринче чалаттырып турар. Монгуш Алаңгы, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези-дир ол. Бодунуң онаан октаан мөге. Бо Монгуш Субудай Каа-Хем кожуун хүрежип турар дээр. Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Монгуш Начын бодунуң онаан октаан. Монгуш Эртине ол-дур, Түлүш Эртине ол-дур, бодунуң онаан октааш, күрүне дывын эзиндир деп турар мөге. Түлүш Эртине. База ынчан мөгелер аразында озуунда ара шүглүп турар мөге-дир. Кушкаш Күдер, Тожу кожуун, Чолбаа Алаш, Эрзин кожуун. Спортчу клуб «Алдар». Ондар Найдан, Ош-Хөл, Алдар. Хүрежирин чалап турар мөгелер: Хомушку Чингис, Барыын-Хемчик кожуун. Ооң ынаанда Ондар Доржу-Самбуу, Сүт-Хөл кожуун. Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ондар Доржу-Самбуу, ооң ынаанда Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези таварышкан. Ийе, бо ийи аныяк мөгениң хүрежип турган чаражын көрүңер, мына ачыр-дачыр тутчуп турар. Бирээзи бир арга кылырга, ам бирээзи удур арга кылып турар. Мөге салыкчылары кончуг кичээнгейлиг, мөгелеривистиң хүрежи дүрген, ынчангаш мөге салыкчылардан кончуг хамааржыр, хүреш чүгле хевиске болур, хевис. Чаа, бодунуң онаан-биле кончуг чараш балдырлаар арганы ажыглап октаан. Ооржак Айрат деп бодунуң онаан октаан мөге ол болду. Спортчу клуб «Алдар» аттыг спортчу клубнуң мөгези-дир. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Оюн Субудай, Таңды кожуун. Ооң ынаанда Күжүгет Евгений, Чөөн-Хемчик кожуун. Таңды кожууннуң мөгези биле Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгелери таварышкан. Тожу кожууннуң мөгези Начын деп мөгени бо хүнде дуңмазы деп турар мөге. Серен Сеңгилдей, Тожу кожууннуң мөгези. Куңгуртугдан келген мөгелери Сундуй Сайын, ыракта Куңгуртугнуң мөгези, олар көрбес силер бе? Сундуй Сайын. Ооң ынаанда Доңгак Ооржак Демир, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези. Ниитизи-биле бөгүн база хүрежири-биле 60 мөге адын бижиттирген болуп турар. 60 мөгениң аразында болза элээди арзылаң мөге, элээди эзир мөге, элээди начын мөге дээш үш база аттыг мөгелер хүрежип турар. Бир дугаар сал база сакталып турар. Хүрежири-биле чалап турар мөгелер: Доктаан-оол Найыс, Тожу кожуун. Доктаан-оол Найыс деп, Тожу кожууннуң мөгези. Ооң ынаанда Куулар Кандемир, Кызыл хоорай. Кандаш деп мөгениң адын мында ханам арай-даа частырыглыг-даа бижип каан. Кызыл хоорайның мөгези, Кызыл хоорай, Кызыл кожуун дээш база хүрежип турар болду. Аныяк мөгелер аразында кончуг шыырак хүрежип турар мөге Куулар Кандаш деп мөге ийин бо. Кызыл хоорайның мөгези Куулар Хавсан Сарыг Дархан-биле ийи дугаар салче эртип турар-дыр. Ниитизи-биле бижиттирген мөгелер ол-дур. Алдан мөгениң болза сөөлгү мөгелери ол, бирги салгын сөөлгү мөгелери хүрежи эгелей бердилер. Бодунуң онаан октааш дээп турар мөге дээрге хана билдингир дийин. Ыраккы Тожу кожууннуң мөгези Кушкаш Күдер деп мөге-дир ол. Кушкаш Күдер. Ону көрбес силер, мана Күдер эрни. Эр хейниң бамбайы деп тур бис. Бодунуң төрээн кожууннуң хүрежинде ам шаңнал киир хүрежир болур экен. Чаа, ону онаан октаан мөге бо хүрежиштиң база бир хорудакчызы-дыр бо. Баанай Сентай, Эрзин кожуун, база ол ышкаш октаан мөге дээрге-ле Эрзин кожууннуң мөгези Соян Саян, Эрзин кожууннуң мөгелери-дир ол. Ийе, ол сугарганы көрбес силер бе, кандыг ол чүве, ийи дугаар каъттан бадыткан чүве-дир ол. Боду арга кылырга, удур арганы аргалапкан болуп тур. Балдырлап халыырга, ол мөгени оон катай, ол мөгени бо күрүнениң ээзи деп турар мөге. Кончуг-ла чараш хүрештиг мөге-дир бо. Ыраккы Куңгуртугнуң мөгези-дир. Сундуй Сайын деп мөге-дир бо. Ыраккы Куңгуртугнуң мөгези-дир бо. Бөгүн черле эскерип көрүп орарымга, бо аныяк мөгелер аразында онаан ырак аларны октап турар мөгелер ыраккы Тожу кожууннуң мөгелери база ыраккы Мөңгүн-Тайганың мөгелери. База ол ышкаш мында хамчыктыг аарыгның нептерээни-биле бо хүреживис болза элээн үениң иштинде үзүктели берген турган. Ам болза бо апрель айдан эгелээш болза Тожу кожуун бистер черле эгелеп дээн бо хүрешти. Чон болза бо хүреживис сакты берген. Хүрешти болза аажок черле манап турар дээш, Тожу кожуун боттарының болза идепкейин көргүзүп, бо хүреживисти болза бөгүн организастап эрттирип турары канчаар-даа аажок өөрүнчүг. Ынчангаш Тожу кожууннуң бүгү-ле ажыл-ишчи чонунга, Тожу кожууннуң чагыргазынга, Тожу кожууннуң чагырыкчызы болза Буян Сергеевичиге, тыва хүрештиң болза хөй санныг киржикчилериниң болгаш тыва чоннуң болза мурнундан өөрүп четтиргенивисти илередип, адыштан часкап каалыңар, чон-даа. Ийи мөгениң аразында чаа, бодунуң удурланыкчызын болза кижи мурнунга чоктаан мөге Ширижик Түметтей, элээди Арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожуун, эр хейниң маңгайындан чедирип каан. Ширижик Түметтей бодунуң онаан октааш, 16 мөгениң аразынче кирген. Чаа, ынчангаш 16 мөге, 16 мөгениң хүрежин эгелээр бис. Хүрежирге чалап турар мөге-дир. Чаа, Ширижик Түметтей деп мөге ол, ону бодунуң онаан балдырлааш октаан мөге. Элээди Арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожуун, Ширижик Түметтей. Эр хейниң маңгайы деп. Ийи айган деп мөге-дир ол, бодунуң онаан болза бүдүп боштааш, бажын азыр көргүзүп октаан мөге, элээди мөгези. Чаа, бодунуң онаан болза, кончуг чараш арганы ажыглааш болза, кончуг шыырак бодунуң удурланыкчызы Ооржак Онзагай деп мөгени октап каан мөге-дир ол. Кызыл Содак Чодактың мөге октаан деп санаар. Ол судьяның шиитпири бар дийин, барышпас. Мөге кижи барышпас дийин, кол судьяның шиитпири бар. Ол болза кол судья көрүп орар хүрешти. База хүрежири-биле чалаттырып турар Ондар Дорсамбу, Сүт-Хөл, Дамдын-оол Батыр, Тожу кожуун. Бодунуң онаан ам чаа болза октаан мөге Күжүгет Чимит деп мөге, бо Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Күжүгет Чимит деп мөге ол дийин, кызыл шолап-шолаптыг мөге. Балдырлап тургаш, октаан-на. Салыгдан салыгже болза мөгелер шыырактанып турар, ынчангаш мөге салыкчылары кончуг кичээнгейлиг боор, кичээнгейлиг боор. Мөгелер болза ам салыгдан салыгже черле ам шыыракталып орар болгай, ынчангаш кончуг кичээнгейлиг боорун дилеп тур бис. Хүреш чүгле бо хевис ортузунда болуп турар. Ажырбас, дуңмаларым, аныяк мөгелер ажырбас, ачы-даа чүве тутчуп чоруур мөгелер эжин база хүндүлээр, бодунуң удурланыкчызын шөлге үнүп кээрге, бодунуң удурланыкчызы боор. Ол болза анаа амыдыралда болза эжи-дир, бир хүн октаар, бир хүн октадыр, мөге майыы кадык дээн, ынчангаштың болза черле аргалыг болза, чулук мурнунга боттарының ат-алдарын бодап чоруур мөгелер, мөге кижи черле аргалыг болза, черле бот эки, шын болза, алдынып чоруур болза эки-дир. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болза балдырлааш октаан мөге, кызыл эгин шолап-шолаптыг мөге ол болза. А, бо дээрге база Ондар Дорсамбуу дээни, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези дийин бе, Ондар Дорсамбуу. Дорсамбуу дээрге ам бистиң кожавыс Моол күрүнеде болза, Моол күрүнениң болза хартыга мөгези Дорсамбуу деп мөге ол, артыш мөге болуп турар. Карт мөге-дир, хаан херектиг мөге. Бөгүн болуп эртип турган хүреживистен болза, Тожу кожуун болза кол деткикчи Олчаасты эрттирип турар. Элээди 18 хар чедир назылыг мөгелер аразында Тожу кожуундан ийи черле алды мөге хүрешкен. Ам бо сес шаңналдыг черже кирер эрге дээш болза, мындан бир мөгени артып калган, аарып чоруп турар бис, бо Тожудан келген аарыкчыларывыс. Черле ам Тожу чогур эки хүрежир дийин бо. Шөлдүң солагай талазында хүрежип турар ол чырык эът ханныг көк шолак-шолаптыг мөге ол дийин ам. Кушкаш Күдер деп мөге. Ол бир Күдер аттыг кижи ханам удурланыкчыларын каяа берген салыр, бо салбас дийин бе. Эмчивис чедип келген-дир, эмчи тудары херек болуп турар. Чаа, амдыызында эмчи келбээн-дир, ам Күдер каяа турган, чүге Күдер айырбас холундан массажты болуш режим болган кижи. Ам чедип кээр. Бодунуң удурланыкчызын октаан мөге сес мөге аразынче кирген Эрес-оол Сонаан-Байыр деп мөге-дир, Улуг-Хем кожууннуң мөгези. Эрес-оол Сонаан-Байыр деп мөге-дир. Сүбедей спортчунуң администрациязындан ам болур деп тур бис, эмчи херек болуп турар, ынчан эмчи дузазы херек болур бо. Ынчан эмчини черле бээр киирип бээрин дилеп тур бис. Шөлде Үш эжеш мөге болза хүрежип доозуп турар. Сес мөге артар. Сес мөгениң аразынче кирген мөгелер болза девиинге белеткенип, содак-шудаан кедип алган, белен турар. Дыңнадып тур бис. Дөрт хончуже хүреш хүрежип эгелей берген мөгелер: Доңгак Сүлде, Сүт-Хөл кожуун, ооң удурланыкчызы, спортчу клуб «Алдар» болза, спортчу клубтуң мөгези-дир ол, «Алдаржы» спортчу клубтуң. Чаа, Тожунуң мөгези, черле шуут анаа удурланыкчы девидеп чоруп тур бо. Ам бирээни ажарга-ла болган херек-тир, ам сес мөге аразынче салып алган деп турар. Чаа, чугаалап турган ам ана Тожунуң бүрүнче көрүп алгаш, бодунуң эжин болза, хол баша дег хапкан мөге-дир бо. Кушкаш Күдер. Күдер деп мөге-дир бо, ана көрбес бо. Күдер деп бо. Эр хейниң комбайы деп бис. Ам-даа арый элек, ам-даа арый элек. Ам-даа сес мөге аразында деп. Сонаан солуп аар дээн бе? Ийе, ийе, айырбас, ынаа баар үстүрген. Сонаан солуп аар дээн. Байырдан чедирип каалыңар. Самбиол Айслан деп мөге-дир. Чүү удурланыкчызын октаан мөге Доңгак Сүлде, Сүт-Хөл кожуун, бодунуң удурланыкчызын октаан. Хүрешти-даа чалаттырып турар мөгелер: Доңгак Сүлде, Сүт-Хөл кожуун, ооң онаанда Ондар Доржу-Самбуу, Сүт-Хөл. Деп дооскаш, хүрежип эгелей берген мөгелер: Ширижик Аян, Сүт-Хөл кожуун, ооң онаанда Самбиол Айслан, Изиг-Оттуг Баян-Тала, Чөөн-Хемчик кожуун, Дузун дорзулуг мөге ол-дур ол. Чаа, ооң онаан ийи бутче, ковуш бутче киргеш октап каан мөге Ширижик Дөметтей, Сүт-Хөл кожуун. Байырдан чедирип каалыңар, дөрт мөгениң аразынче кирген. Чаа, кол судья шиитпирни көрүр ийик. Кандыг-даа маргыштыг чүвениң херээ чүве ол. Каш-даа катап кады хүреш турбас чүве. Ижи айыраан бодунуң онаан октаан, элээди эзир мөге, Эрзин кожуун. Содак-шудаан аргалыг болза, черле ужунмас болза эки ийин. Ында ол тускай шаңналдар бар. Тыва Республиканың элээди мөгелер аразында Тожу кожуун шаңналы дээш болуп эртип турар айның хүрежинде эң чараш девиг дээштиң база тускай шаңнал бар. База ооң иштинде болза эң-не чараш арга ажыглаан дээш база тускай шаңнал бар. Ынчангаш черле аныяк мөгелер аргалыг болза, содак-шудаан кедип алгаш турар. Шаңнал. Мөге салыкчызы бээр чедип кел, мөге салыкчызы бээр чедип кел, кол судьязы бээр. Чаа, бодунуң удурланыкчызын октаан мөге болза, Сынам Байыр деп мөге, бодунуң онаан октаан, черже кирген мен дээш, бодунуң чуруун дугаартыр албаар, ол дээрге-ле ам төөгү-дүр. Тожуну көрбээн кижи Тываны көрбээн, дөрт хончуже киирер бис. Бодунуң удурланыкчызын база ындыг чараш арганы октаан мөге Доңгак Сүлде, Сүт-Хөл. Дөрт мөге шупту хевис кырынга үнүп келген болар. Чаа, ол дээш болуп эртип турар 10 18 хар чедир назылыг Ленин мөгелер аразында Алдан мөгениң аразындан артып калган дөрт мөгевис девип болду. Адыштан часкап байырны чедирип каалыңар, чонум. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болза, Ижи Айыран, Эрзин кожуун, база Түметей Ширижик, Сүт-Хөл кожуун, бодунуң удурларын октаан-дыр. Ынчангаш элээди мөгелер аразында артып калган ийи шыырак мөгелер шуптузу дээрге Түметей Ширижик, элээди арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожуун, Ижи Айыран, элээди эзир мөге, Эрзин кожуун, ийилээ болза бо хүреште бирги-ийиги черде хүрежир эргеде чартып калган. Чаа, ынчангаш бо 18 хар чедир назылыг мөгелер аразында артып калган ийи мөгевис мынаар дээрге Түметей Ширижик, элээди арзылаң мөге, Сүт-Хөл кожуун, база ооң ынаанда Ижи Айыран, элээди эзир мөге, Эрзин кожуун, Тожу кожууннуң шаңналын дээш бирги-ийиги черде ийилээ хүрежип үнген-дир. Бо ийи мөге черле хана мана удаа-дараа болуп эртип турар республика чергелиг аныяк-даа, улуг-даа мөгелерниң аразында бодунуң удурланыкчыларын удур дедир октап, черле кончуг чараш хүрежин көргүзе берген мөгелер бо. Ынчангаш бо удаада бо ийи мөгевис артып калган бирги-ийиги чер дээш удур дедир болган кончуг чараш арганы ажыглап хүрежип турлар. Кайызы-даа болза Россияның сумо хүреште элээди болгаш аныяк мөгелер аразында чыынды команданың кежигүннери-дир, кончуг шыырак мөгелер-дир. Тыва хүрештен аңгыда сумо хүреш, хостуг хүреш дээштер-ле хана шупту хүрештерде деткимче хүрежип чоруур мөгелеривис-тир бо. Ынчангаш аныяк мөгелеривиске моон-даа кымаар черле спортчу чедиишкиннерни күзеп, бо ийи мөгевиске болза хана. Чаа, четтирдивис улуу-биле. Октааштың болза, кончуг чараш арганы октааш, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези, элээди арзылаң мөге Түметей Ширижик Тожу кожууннуң шаңналы дээш элээди мөгелер аразында шивилген-дир. Адыштан часкап байырдан чедирип каалыңар. Түметей Ширижик. Чаа, ийилээ дег болган болар, ийилээ дег болган айбыс. Ижи Айыран база күрүне дугунда эстер девип-тир. Ийи дугаар чер дээрге ол-даа шаңнал чей. Ол база чедиишкин-дир. Кижи бүрүзү ам шүүр чогунда чүүр кылдыр болур. Ол база улуг чедиишкин-дир, Америка. Оон-даа улуг спортчу чедиишкиннер күзеп тур бис. Түметей Ширижик, элээди арзылаң мөге, Сүт-Хөл, Ижи Айыран, элээди эзир мөге, Эрзин кожуун, чүүлдешкен. Чаа, шаңналдарны мында бижип белеткеп турар аразында. Ачазы Аяк Ширижик болду. солун хүрежип барып, аңаа чедип келген-дир. Адыштан часкап, байырлап чедирип каалыңар, чонум, чаа. Ынчанмайн чаа, ам ада кижи оглунуң хүрежин көрүп, аарыкчылап келбеске, ам кайын боор. Ынчангаш болза ажыл-ижинге моон-даа суңгаар, артист амы-хууда, амыдыралынга черле улуг чедиишкиннерни күзеп, моон-даа суңгаар силерге черле ал-буттуңарга каң-катчыны күзеп, улуг-улуг спортчу чедиишкиннерни база катап күзеп тур бис, дуңмам. Эр-хей!